Belai khana totoke khorang keti baikhet ini khoroksa bukhukjak harmoni tamui ini rwchabai khana rwka. Manthok hwnai tini khoroksa bukhukjak rwchabai khana rwma bai lokorokni bwkhano aswke nawi khibwka aswke khana toko rwchabai khana rwka. Belai no bina khorang keti bai khanama bai bina harmoni tama bai ekdom lokorokni bwkhao tini nangui thangka. Au khapangni jakotai bukhukjak teruk sini tipra sarokbo kha sirigui ba rungmung tamung roko rungui phaire rogbo kosogo kare rogbo. Ang je o bukhukjungno konai nung tomungno ani o video no nugui nongui tongkha hingke nung kisa sungbai kwrwngdi sini number screen no rirwano nung jasa kapano o video no nugui tongkha hingke nung sungbai kwrwngnani tapokdi. Phaiding je khapangni jakotai bukhukjong o bukhukjungni gan chamani harmoni tamani khorang keti baikhe tini norok khanai naidi hambai.